Tswv zos lom zem tag kawg. No yog tsis muaj leej twg tias tsis nyiam tswv zos thiab no ces fiv. Tej kem no zoo nkauj kawg. Tus hluas nkauj dhia, tus hluas nkauj dhia tim, qhov twg ne yom, lub zos twg ne? Tus hluas nkauj nyob tim Npab Tooj no. Tim Npab Tooj tsev tuaj. Tus tseeb mas tus hluas nkauj mas dhia tim tsev tuaj, tos nco tshwm plaws. Kuv tseem lawv tsis TikTok, nws hu maiv ntau thab txais nws, nws cov nkag kho TikTok nws saib no kuv lawv tsis nws TikTok. Koj nws yuav koj khab. Roob hav zoo nkauj kawg lawm. Tsis tas los tseem muaj peb tus puab yib no ua kawm. Nyob zoo, hnub no peb tuaj ua nam na. Zoo yog nej pom wb. Nej pom wb na. Kuv ces kuv txawm niag kub, ces kuv yog no, nkauj Nyab Plab Nyuj thiab Tij Mas nkawd tus muam na, yog tus phem tshaj, phem nrog pov ntseeg. Kuv ces txawm yog tus ntseeg. Kuv lub npe hu ua Plas Huab Paj Huab, zoo zoo xwb, tseeb tiag phem phem kawg li. Kuv ces txawm yog tus ntseeg uas luag cav cav hais tias loj siab zoo, zoo nkauj rhe, qhov ncauj qab zib hais los qab ntxeev ntag mas. Ho kuv ces txawm yog tus tswv zos tu plaub tsis ncaj tsis ncees. Tus tswv zos tu plaub tsis ncaj tsis ncees os, mus txog qhov twg lawv tsuas no lawv cav tias tus tswv zos no tu plaub tsis ncaj tsis ncees. Tus tswv zos tsis yog lawv qhuas lawv ntuag. Ntawm no ces yog thaj chaw uas zoo nkauj heev. Roob hav los tus ub nram no roob hav tus nciaj, ib tus ncees. Nej puas muaj leej twg thaj maj txog ntawm tswv zos cov plaub hau lawm? Rau qhov tswv zos plaub hau mas plaub hau hiam dam nws khov li kho. Nej pheej hais rau kuv hais tias tsis yog plaub hau hiam dam, plaub hau kaum daim tsis muaj tshuaj zawv na, es thiaj li khov kho. Kuv cov plaub hau no mas plaub hau ib co plaub hau uas zoo rau tag kiag. Nim no mas xyov yog tsw qav ntsuab los xyov yog tsw nyuj twm los xyov yog tsis da dej tsw xwb. Pob tais tseem ntse thiab ces txwm. Ncaj qha rau neb tsw kaum. Ntseeg yam, nim no tsw qav ntsuab. Ntseeg, ntseeg ib yam li no, ib tug txiv neej hais koj, nim no plhu dawb dawb lub cev duab duab ntshe kaum ib xyoos twb tsis da dej ib zaug. Cov no seb thaij duab ua cas ua. Hai, ba, let's go. Action. Hai, ba, tau mas có ánh sáng tự nhiên á. Action, action này. Ăn cứ, ăn cứ. Có thaij duab los cas. Anh không biết chụp iPhone à? Anh nhiếp ảnh gia này, máy gì cũng biết hết. Trừ cái máy Oppo là anh không quên thôi. Được rồi. Đây, xem này. Này, để em xem trước. Địt mẹ mày. Thầm vào chú ạ. Thì vỡ thì mất lương một tháng. Mất lương một tháng anh. Tại có béo trâu mà. Người ta có chụp, có phải đuôi nó thôi. Thế anh chụp đi. Chưa anh mà. Ôi da. Cút đi. Mẹ cẩn thận vào tí điện. Seb peb tuaj ntawm thaj chaw no zoo nkauj kawg nkaus li. Seb peb tab tom tuaj ua tus tsum kawg thiab na. Ces peb tuaj ntawm thaj chaw no zoo nkauj, peb mus saib seb. Nyob zoo na, kuv yog tswv zos no, kuv hluas tshaj, hluas tshaj peb niam nraug vauv meo. Saib chaw ntawm peb no zoo nkauj rau ub no li. Nói là bà có một đứa con trai năm nay 16 tuổi. Koj xov na yom, lawv tso muag koj huv ne yom. No tsuas nkaus lub hav zoov ntab, npawg Tooj lawv mus tso no. Mus nyob rau koj pab tus kab ntxig ko. Tus kab nrig. Tso niag pob dab plab nyuv. Ub, tsob ntoo no zoo nkauj ua luaj li. Saib tsob ntoo no zoo nkauj. Tij muam, hnub no koj mus dab tsi os? Mus teb tsev pw xwb. Hnub no es peb tuaj txhais, tsim dej txhais zeb na. Hav zoov txaus ntshai, nej saib, saib puas txaus ntshai. Kuv saib mas ntxim li txaus ntshai tuaj. Hav zoov no ces yeej txaus ntshai txhua lub li ntag. Koj yuav mus rooj teb twg? Yuav mus rooj teb tim no. Tsob ntoo no ces txiv txiv xwb. Ces hav zoov loj. Koj los tom koj los mas. Saib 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 tsis muaj neeg ces. Saib tsis muaj neeg, saib tsis muaj neeg ces mus tom no. Chuẩn bị, ib ob peb action. Action. Ib ob peb. Ok. Zoo xwb. Txhob txiv no, Ub, nej saib cov txiv nyuam poob ntau kawg nkaus rau hauv qab no, tawg lug lug xwb. Tawg lug lug tiag tiag. Peb tab tom tuaj mus thaj movie os. Ui, ui, yuav ntog. Hav zoov xwb na. Es koj kev no mus tshuav twg no? Ua tsis tua tod thiab.